Okkom dukusulama. Okkom modun. Godaji modune bí kela sakori modune. Mama. Mama. Ngoi tarap tak. Biri na kulan. Jonota biri tídak. Lockdown to sampai kiliman okkom iye nei. Hey, katitang ne. Are, Namsing katila toma. Sa, poisa dém. O, gora patoda. Bito ba be. Ngo gupong gupong de. No, gílang kuma eda. Ma, okko goru, okka rinna matakai. Ma, rempa gílang kuma no. Gora nga, gora kabo mai. Ngo gupong. Ma, rempa gílang kuma e. Ma, tetuto. Oi, no. Tempo sulam. Oi, owa kapiane ngo. Bondo dum mapanglu ngo. Amnai kapian kapo kapon buari nang kurusa. Mela mapaguma. Ei Isora, amnai kapian taposu ngo. Ora bí poisa dém panggelam bí dukpakang kui. Tenga ebare besibo. Bí police ém nanglu ne pa dukkisul simotone. Oko ruksi bulum ruksi kura bulum. Oi, nolu dupoto. Nolum ngo tas keri done tadu dang. Corona bemar apa ko naim. Awe awe ko ukum do dungabla dung. Jail lo koi diyem pa. Nolu ako bado lo gikiyem pa nolu holo pa tolo pa dukko dungabla dungabdu no. Gaonbura kaka, aliru idok tayenam do namsudak, enedem tu kinmada no. Gaonbura no ngolum kap tas kilito nayam no kinna. He? Mising tadi ako mai corona nga adon. Ngolu, nogina, poro, uske, bianje, yumma, rowa, tuldung. Ami sulai kau. Sulai kau. Lal kau. Mede, de mai dorkar. Mitse gaonbura, mitse. Mitse gaonbura. Mitse magda. Ai gaonbura nolu irango de corona ngam na lupadon. Ai magda. Aro posinna. Yabjera, nolu mitse ne. Ma aro. Bulugong ke corona de. Nolu seko bulun bokai kiyempa bok bok nara dano. Supa ngo Gilamora office lo pa ngo punda nyapa ngo police ém ko koboram biye ngo pa. Gaonbura nom lakso tanai kumdubo. Ngolu silo kedeko gedan mabo. Boto bo ha, ai kabo. Ta hok mo mengalo. Garam ka. Oke ko bo. Yowa, saya juga. Regam nolu kumpalu. O bontok gudok ejene. Sege ko bontok gudok mangkaji. Suk polor bilangku. Sege ko bontok gudok poisa ngam bilangku maji. Bilangku manare ngokop gupai. Aru ngolai. Ngo ataya barngok bomna getung gilas ko tupe na bomna getung. Oiya parnakiya. Siro apo sé silo tenggut tengak dang nem pidang kapem pe tonton apo sé moiya. Pastor babu apo sé aipo maida kanum pe mo da ayo dang nain tu ne hin tu to da. Kape apo ami kolok renam apo ngai ayo dak jam kala sin kangka. Ayo dak kamu. Parnakiya. Nolu ami apong lala malang sempe aidak sin aima sin apong keluse. Kap sempe idang baru. Mastor babu, agu kambunong kokki bepar mola ma malang. Ami kolok sin regela bepar dem moparak da. Ha, te mastor de gom yam dune. Mastor de sin tul dubong de. Kai pong la te ngolu gom ne botolo ko bangi pong kai je kai. Kai, kai. Isoda. Sa. Pana jia nogina dunei, poro dunei, bere dunei, sa. Tulung kanol gado bo bibo. Sa, sa, botol bai botol bibo moto bena Parna jia. Parna kia. Ei, dorkanga, longkoka nok apo tínam dari sin dung, kapil nom ngo supak ako apongko biyekun, ngo bilangkuma supak nom. Parna kia no okkum édémpé méla agom naluta, ngok tuk tuk tasam katok, kekonde kesage ngo police inspector sakoriyém mopénam mégela ngo, nangém Anganwadi sakoriyém momotak. Aidaggom aimanggom. No okkumpé mélang édémpé ngom, omas araso ngom édémpé ngom anni sumodun. Parna kia, no okkum édémpé agom ludun. Ngo, awo leader. Ngo leader lulíglayam, nok apongém ngo, komomapé ngo bondo moye. Ngolusin Mising légapé dupuriyang dorupuriyang kinmapé meetingém gínné. Sékom morisun ludun nolu. Sillong biyebo, sé gamin nok biyen. Parna kia, élé atai maggít kamindok sék émdong adgab luglang. Maggít bí téngordak, markili ongémpé sutgodak. Bí gamin nok bilamango. Oi Parnaki mama, ngo dumalang, sé atai yabjer mé, atai dorka mé moi lagi mara, ngok yannam mímbíro 10 master, ngo laponam dé bakil dung. Poisangém bilamapé ami kolo baki tingkap gídon. Ho? Bélé bélé, Parnaki bí mapolai apong koldun. Anyi mane nolu. Oi master. So apo típénam nokké anyi mane no. Eta master gélam. Ma, nolum aima mél lumang. Sé Parnaki ké loi pa lurung, sé koneng ké loi. Ai sé nolu baki pé dar pé típa biyém bokolok paen. Émpilaman bitokuka, bitokuka émdun. Arro. Ngo master daggom nolu lagi tímíndak, arro. Kapo sé master daggom tídak da. Ajo tíre supar. Oi master babu, noluk dorma dé tupuka. Ngoluké iraué yummém adin dokole ngoluké píma. Hit. Atai píma. Pídone. Píma, píma. Édém bulum lugoyapon aida aimang bíhin master koda. Oi, noluké mituk dune kamane. Ngosin ejon master ko. Nolu daddol ngo tímín pandai. Ngo ina iman tangye, tímanggai bo. Nokkom pinna master. Típamulo aida. Ngolu típamulo aida. Oi, maggída, oi, yabjera. Sosikanto, Lilakanto, Monikanto, édé amin kídídémé minpama. Édémpé aima amin lupadone, nolu sinda. Oi, Parna kia. Nogom kinné pano édémpé. Meyo patir ké jat no. Mégap gap ségap gap émnaya no agom lulune. He? Ei, nokkom pai joutong mala attayo amongom komonen anyi suman no. Oi, Parna kia. Nokkom pai apong tapong bepar monem pemarang. Ei, dorkanga. Nowar édémpé lupama. Attayo ukumna nengom mang ulamala jongai katil dubo dungku anyi suman no. Oi, nolu kapikan. Nolu kisiri ké ting ké yém gengkamun sudure asop dula mane. Ngolu hupa Parvati bí bitti sulai sum. Oi, kapikan nolu sémpé idun ai. Séngong na sém. Nolu moke pam na idun jentene apong kota osla. Tuna morap sin. Tinggela rongama bikang kupen. Oi, Namsinga, nong na dé Poncho Pandop Drupodi ké bama sudang. Iya, taya. Hai, dorkanga. Ngok na merempa lupa matai, yabjera. Aro, nolum ngo aiyam luir ko ludung, kangkan pé. Nolu silo kolo kapo tutu mulo, rongam pé ngok na lok tingkap galang. Ngo aiman agomém talama. Atai dorkanga, nong né Anganwadi sakuring gerdang malang. Olop tolop gíwanam bojedak. Simsu lulama da iya taya. Sekai keneng, sekai kol gídibo pare. Ata, doi da doi. Atai no supak pé kinma da. Doi da dulai bo ame talla dung. Hei, atai ngok ngomé tíma. Monpan taniyém. Sémpé luparang né. Okkom sin kinsumai. Ei, dorka bulumé taniyém no. Taniyém kan ma bulum. Supak. No, kaik do dudak. Supak bu no temun upam mara mara to manna to wi puna. Milbo na okol dungkan ai, yuma ka bo man ai, supak pol ga to kuman ai, okol dungkan ai ké. Bíngom silo réngamara so aina imang doyingom tattu sumo tone bím ngo silo mama. Oko golilo dula, oko yechém tínggola, Parnaki goli dé dungkan ai. Supakpé gíatokuman ai, okol dungkan ai, yumé kamoman. Atai Yapjér kalang atai magít kagom dado. Ngo no dém ngo silo mama, sakori moto kam donam bulu ko agelam gerladun ngo silo bím mokeruyé ngo. Sakori ko moto kam nama takan bím ngo, lutakan. Oi, no ko agelam gerladun. Ngom tinali sariali no ko agelam tabok sumedun no. Ono sakori mola ngo gerladun émna méldun né. No ko agelam ngom tabek sumedun. Oko doyingém tabek sumedun. Sé yechém tíngger bé okkom luadun bé. Hei, no ko agelam ludun. Ngo sé yechém tíngger gong kangkumang no. No okkom mamala ngo mane bonnam bikal no. Okai no re binna tinali sariali binna. Oko agelam no gerdun no. No ko agelam gerdun. No ngo supak no kapé mokeranyé ngo. Nom ngo silo mama. Mokerudanyé nom ngo. Okkom mola ngom sampidun. Okkom mola paidun. Ngo mama. Ngo silo mama ngo méranma. Okolom no dukdakon dupu sulama. Okkom mola dun. Ha? Kodari modune bekela sakori modune. Mama. Mama. Mama ngo. Mama. Mangkaji. Ede agent dém lo kaida poisa bila lo. Ready? Ready. Ayo luto ba. Ayo luto ba. Jeto, jeto. Action, action. Action, action. Action. Hei! No ko agom ludun, ngo sé yechém tíngger kangkumang. Ai magída, Yapjéra, ngok nodok, doida, aroi baro. Aro. Duka.